Umuntu iyo yahuye n'ivyo bihe bigoye turiko turadondagura muri kino kiganiro Yaga Muganga cuno musi, yoca araba ingene avyaza umusaruro rero ivyo vyamubayeko, izo ngorane zamubayeko, kugira ngo yiyubake. Kubera ko mu bisanzwe umuntu ashobora kwibaza ati: "Mbega none ko nahemukiwe, mbega noca nihebura, nce niranda, nce ncika inkokora, ubwanje mbega bugarukira ngaha nyene? Est-ce que après les échecs la vie continue réellement, canke nibyo babesha? Mbega ko nakomeretse, biracakunda ko mbaho, nobandanya kubaho? Nimba vyokunda ko mbaho rero, bino bintu none bitume nihebura, nirande, ncike inkokora, ko ku bwanje bugarukira ngaha?" Nibaza ko kuri ivyo bibazo vyose inyishu ni oya. Naho nakomeretse, naho nababaye, naho ndiko ndahubutwa, naho numva umutwe umengo wopasuka, naho ndyama nka buritiro, ariko vyanka vyakunda sinoca niheba ngo vyose bihereye ngaha, kuko vyanse guhera. Iyaba vyose vyaherera ngaha, kuva kirya gihe mpuriye na kirya kibazo nahuye naco, biba vyaciye biherera ngaha. Mugabo kubera yuko bibonekana ko ubuzima butagarukira ngaha kuri ino échec nagize, birabonekana ko ubuzima bubandanya. Ko bubandanya, none buzobandanya gute? Buzobandanya nabi canke buzobandanya neza? Ni ukuvuga rero inyishu usanga ari oya. Naho nahuye na bino, naho wahuye n'ibyo, ntukwiye guca wihebura, ntukwiye guca wiheba burundu nk'aho umengo nta yandi mahirwe ya kabiri. Hama hariho deuxième chance, hama hariho ayandi mahirwe ya kabiri. Umuntu yokora ati: "Mbega none ko nahuye na bino, ko naka yambabaje, ko naka yatumye mpomba, ko naka yatumye nkomereka, ko numva nsigaye ndi bisebe gusa, mbega none ko nanjye yagize, reka rero nce ngira iryinyo ku rindi nihore." Ariko mugabo n'ubundi uza gusanga inyishu ari oya. Naho ibyo byabaye na byabaye, ntukwiye guca wihora. Naho ibyo byabaye, na jewe sinkwiye guca nihora, twese ntidukwiye guca twihora. Mu yandi majambo, ahandi naho umuntu yokwumva ati: "Mbega none ko ivyo vyabaye, nce niyahura, nshire ikamba mw'izose yama niyahure mpfe?" Abandi bavuga mbere burya ngo hiyahura uwarozwe, kandi utarozwe uragenda ugafata ikamba, ukazirika, ukamanika hejuru, ukaboha, ugapfundikanya, washyira mu izosi ugomba wene, ukumva ati: Ha, ndumva yuko ibyo bintu atavyo noshobora." Ugasanga rero biranse ko ubaho, biranse nuko wiyahura, ariko bikarangira ubandanije kubaho. Rero kubera ko ivyo vyabaye ntibisigura kuca wiyahura, oyaye, haba namba. Kandi kuba ivyo vyabaye, mbega none byoca bituma uhahamuka, hanyuma ujanwe kwa rujana hariya muri CNPK? Ikaye, haba namba. Naho nyene usa gusanga inyinshi ari oya. Ivyo vyabaye, ariko mugabo sinkwiye guca mpahamuka ngo njanwe kwa rujana. None rero ko ivyo vyose inyishu ari oya, nkwiye kwihebura? Oya, sinkwiye kwihebura, ubwanjye ntibugarukiye ngaha. Mbega nkwiye kwihora? Oya, sinkwiye kwihora, kuko ihorihori ihonya umuryango. Mbega nkwiye kwiyahura? Eka, yihaba namba, sinarozwe. Hiyahura uwagize ne hiyahura uwarozwe. Mbega nkwiye guhamuka? Rero nibutse inkuru imwe niga muri 12, abo twiganye ko muri bazora kino kiganiro bazovyibuka. Twiganye n'umuhungu twari mbere, nawe ndamusanze mu wa 12 muri lettres modernes, niyo nize muri secondaire imbere yuko nja muri sciences infirmières cyangwa sciences infirmières muri kaminuza. Rero icyo gihe rero badutera inkuru ingene ngo yakunze umukobwa, aramwishiramwo, hanyuma rero aramupropoza, aramubwira ati: "Wa mukobwa we." Urumva rero mugabo barashikuza, sinzi ko ariko nyene byavuze, ariko mugabo ngo uyu muhungu yabwiye rya mukobwa ngo: "Wa mukobwa," ngo, "ndakoresha." Mukobwa nanjye nawe ngo: "Ndase." Hanyuma ngo: "Urase kuko wase mbere," ngo, "ndasaze." Hanyuma ngo aca arasara. Ariko mugabo nibaza yuko iyo bija hose hariho ama étapes yandi bari basivye, naho kumbure yoba yasaze kubera ivyo nyene, kuko mu by'ukuri yarasaze, yaraturubuye, yaragize ntuze, yararata n'umwaka wose, akagenda aravuga icongereza cinshi mw'ibarabara, kubera ko ngo yakunda kuvuga icongereza cinshi. Yari asanzwe akunda icongereza cane, kandi n'ico gihe ari mu bantu twabona ko bavuga icongereza neza mu w'12. Rero uyo muntu urumva avuga ati: "Ah, ko wanse rero, kandi nanjye nagukunze, ndakureje, hama ukaba wanse, nanjye ndasaze." Rero kubera yuko utari buce wiyahura, nturi buce usara guca uja mw'ibarabara, eka, yaba namba. Ahubwo ukwiye guhangana n'ivyo bintu nyine wagize wahuye navyo. Rero ku bw'ivyo, ko udategerezwa guca wiyahura, ko udategerezwa guca wiheba, ko udategerezwa guca wihora, ko udategerezwa guca usara nk'uyu yaciye avuga ngo ndasaze, ko wanse, ni ukuvuga yuko rero ahubwo rero ukwiye kubibyaza umusaruro.